Сынтәа арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа рыдагьы Ҟабардеи Шәачеи рспортсменцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартраан аспортсменцәа қәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит Европа ачемпион Рашь Хәытабеи еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениеи. Раԥхьатәи амш азы еицлабуан еиҳа зықәра маҷыз, 22 инаркны 32 кьыла зкапануаз. Аԥсны аиқәԥара афедерациа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Леонид Боџьгәа ишазгәеиҭаз ала, сынтәа ҳаспортсменцәа Аԥсны анҭыҵ ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит. Иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык, ԥшьҩык алахәын, хәҩык рҿынӡа иҟоуп. Иахьа Европаҿы иҟаз Гериа ахԥатәи аҭыԥ Европаҿы иааникылахьеит. Кетиа иахьа дқәыԥшны Инал Россиа ачемпионра игеит. Гварамиа аҷкәын адунеи ахьынӡанаӡааӡо апервенстваҿы актәи аҭыԥ ааникылт. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан ааигәа аҿар рыбжьара Европа ачемпионат аҟны аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз, зыхьӡала атурнир мҩаԥысуаз Ҭенгиз Ԥандариа иашьа-иԥа Баграт Ԥандариа. Сахьықәгылаз Сербиа аҳҭнықалақь Белград, уа ԥшьынтә аиааира згеит, уи аҟнытә сцәырҵит афинал ахь. Афинал аҿы сықәшәоит Урыстәылатәи аспортсмен, уигьы асборнаҿ далахәын. Уи иҿы саҵахоит, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылоит. Уиааир улшозма? Саиааир сылшон, хәыҷык агха ҟасҵеит. Аԥхьаҟа алҵшәа змоу хәыҷуп, аха аџьабаа ҳбалароуп, ҳҽазааҳҵалароуп, аԥхьаҟа ҳиқәгәыӷуеит даара. Раԥхьатәи амш аҽны ииааит Гәдоуҭа Ринат Цугба, Али Маргәын, Шамиль Ҭаниа, Аҟәа ахаҭарнак Даниил Допуа, Галтәи аспортсмен Анри Реҷиа. Аҩбатәи амш азы еицлабуан 32 инаркны 58 кьыла рҟынӡа зкапануаз. Араҟа ииааит Аҟәа Алион Сурманиӡе, Русҭам Лагинӡе, Тҟәарчал ахаҭарнак Вахтанг Акаба, Алан Аԥшлаа, Очамчыратәи, Галтәи аспортсмен Џьон Цхадаиа. Арҭ аицлабрақәа дрыхәаԥшырц Кисловодсктә дааит Урыстәыла еизгоу акоманда ааигәа иаларҵаз Урыстәыла ачемпион Инал Кетиа. Иркутск ақәԥара убра, чемпионат Россия ҳәа изышьҭоу убра сара сықәгылон. Уа ф-схваткак ҟасҵеит сара. Рыфбагьы асхваткақәа цәгьан, аха сара рыфбагьы аиааира згеит. Абри афинал аҿы иаҳа хәыҷык ицәгьан иара, ачеченс иақәԥон. 9-2 ҳәа аиааира ааныскылт. Абыржәы ачемпионат Европы Венгриа иҟало убрахь схы аласырхәуеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убра Европа аиааира ааныскылар, Грециа иҟало чемпионат мира ҳәа изышьҭоу убра ақәԥара схы аласырхәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сатренерцәа рацәаҩуп, аха саныхәыҷыз инаркны сзааӡоз, аспортзал ахь саазгаз аӡәы иоуп, Ӡука Бениа, убри сара иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп. Инал иахьа имоу аихьӡарақәа ихәҭа ду рылоуп аспортсмен ихаҭа ишиҳәаз еиԥш, Ӡука Бениа. Урыстәылагьы иааины дааит, уажәы иҽазыҟаиҵоит Европа. Ҳгәыӷуеит, иҟало аабап. Макьана сара диааиуеит ҳәа ҳәашьа сымаӡам, диааины данааилак, абра инапы анышьҭырхлак, убасҟан ауп диааит ҳанаҳҳәо. Ииааиз зегьы иранашьан адипломқәеи амедалқәеи. Аԥхьахә хада Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара аԥхьахә ианашьан Гәдоуҭатәи аспортсмен Ринат Цыгәба. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.